Kedamtang Phre niphai 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council ahong chotai along adap porphai 11 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council Primary Education Department officer atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Bolero agari kipi pajirpon. Karbi Anglong atok ano along pen quality education kevan thekji aphan mangponsi Karbi Anglong Autonomous Council arlo Primary Education Department officer atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pi pajirpon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke Karbi Anglong ke inglong ahavar pinak. Laso pen ajok officer atum methang asai kacheklem kejoi keji lapen lo kecharli ahem along kahumri dam pen asai amo mesen pen prapjin pen kepachun pame thekji aphansi bangso asai dengponlo. Kechengsi aphong ke Bolero humphli officer bangphli atum aphansi pi pajirponlo. Lapen non kevangjilang aningkan angbong kadokave officer atum aphan anta kipi pachetang-etji aphan mathaponlo pusi ningjepon. Lo kecharli a-osomar atum aphan mesen pen non kevangjilang apor ahut pen mesen asatlang angthek lapen lo kecharli anat kepaphrangdun thekji aphan officer atum methang asai kacheklem-iji aphansi bangso asai dengponlo pusi ningjepon. পাহাৰৰ এৰিয়া বেছি আছে, হিলছ এৰিয়া বেছি আছে, গতিকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি প্ৰত্যেক স্কুলৰ ভিজিট কৰিবৰ কাৰণে block primary education অফিচাৰ্ছৰ কাৰণে আমি এটা এখন বলেৰ' গাড়ী দিয়া হৈছে আৰু প্ৰত্যেক স্কুল ইন্সপেক্টৰৰ কাৰণে এখন এখন কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আমি বলেৰ' গাড়ী দিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। অহা বছৰৰ পৰা গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি স্কুল আছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, যাতে স্কুল ভিজিট কৰি, ইন্সপেক্টৰবিলাকে স্কুল ভিজিট কৰি তাত কি কি অভাৱ অভিযোগ সেইবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙত এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত যাতে বেলেগ বেলেগৰ জিলাৰ নিচিনা যাতে আগবাঢ়ে, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিবিলাক আমি যান বাহন ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেইটো আমি দিছোঁ। Bangso amei along EM Education in-charge Richard Tokbi pen chenglok kedo-an EM, MAC lapen Education Department along klembangphu bangphi atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.